Encwadzini yaMateyu sahluko 6 verse 13 naMakho sahluko 7. Ingcikitsi yethu sitayitsatsela lapho, Mark sahluko 7 verse 24 kuya ku verse 30. Mateyu 6 verse number 13. Ungasingenisi ekulingweni, kodvwa usisindzise kulokubi, ngoba umbuso wakho nemandla kanye nebukhosi kuze kube phakadze. Amen. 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 Ungasingenisi ekulingweni, kodvwa usisindzise kulokubi. Kodvwa usisindzise kulokubi. Athini lawo magama ngesiNgisi? But do what? Athini ke? Angiva ke? Lead us not into temptation, but deliver us. Lisho njalo. But deliver us from evil. From? From? From evil. From evil. From evil. Usisindzise kulokubi. Niyeva leli gama lekusindzisa, niyeva la esingisini lithi "deliver us". Alisasho ukuthi "save us", lithi "deliver". Kepha ekusindzisweni kuna deliverance. Ngalama amagama, Jesu niyabona ufundisa bobani la lokuthandaza? Ufundzisa abalandzeli bakhe. Uthi manithandaza nibothandazela nani ne-deliverance. Ukhuluma nabo bani? Balandzeli bakhe labakholwako, labangcwele. Kusho ukuthi kuyenteka umuntu akholwe but angabi delivered. Kuyenteka umuntu abe nelisondo but angabi nenkhululeko. Angathi ngibekise masinyane kancane yini. Uyabona lokukhululwa singacabanga nge tintfo letentekako. Angibekise ukuthi emakhaya kunemilanjwana letsite, ngileyo family inemlando wayo. Kunetinto lotikhandza ukuthi tine tendency yekuthi tiphike kubonakala la emndenini, baze labanye bathi, "Oh, vele lelikhaya lela." Kube nento lengazuthi nje vele kusukela kubomkhulu wabomkhulu na nanyalo nalabantwana babukeka bafuthi. Uyalibona lolufuto? Kukhona letinto letinye letiba kabi. Angibekise masinyane ngaphandle kwekunethusa, but nje sitatinika isikhathi ngoba siyati ukuthi sikhuluma liciniso lelimele sithole inkululeko kulo. Kukhona emakhaya lekuthiwa lelikhaya lela lide vele impumelelo, ngisho bangafundza babe nganani, labanye banatha netitifiketi banato, baphasile, abanalutho ngaphandle kwetifiketi. Uthi ke Jesu, manithandaza nibothi, "Deliver us from evil," because you can be saved from sin but be bound. Ngiko ke livi laNkuluNkulu lithi kukholwa sibili akusiko lokufundzisa umuntu i-doctrine, but it is what breaks the chains. Kwephula tibopho, kwephula tibopho. Nginibekisele futhi kwesibili, lamanye emakhaya kuyatiwa ukuthi bafa ngetingoti. Labadzadlana bayakwati lokho. Leli khaya nje labafako bantu bafa ngetingoti. Accidents are going right around this family. There is a connection of evil lechamuka le emuva. Kungako ke Jesu athi, "You are anointed. You are anointed." Ma bengikhuluma nabo bani ngaphandle kwenu? Angisathi kumbe sekwesibili nginikhumbuta letinye tetintfo masikhula. Kungako kumcoka kukhula enkosini, ngoba letinye tetintfo tidzabuka ngesikhathi sikhule kuyatini inkosi yethu lenguJesu. Letinye tidzabuka emathendeni, tidzabuka ekukhuleni. Kunetihlahla, ngilomfanekiso ke lengingadi noma bengibekisela nini, but nje solo unjalo lokusalako. Kuyenteka uteka indzaba ugcine sowuhema ngakwesibili, bese babona kuze so sengikhohlwe ligama lalesihlahla, but nje thatha sihlahla semngcozi, any other tree, ngazuthi etikhatsini letinengi mangabe ungasibopha ngelihwayela, ungasibopha ngechain, lokutawukwenteka masikhula le chain ingena lakhatsi. Thank you. Ingene lakhatsi. But isikhona lesihlahla lesona masikhula le chain iyabhamuka, yephuka, iyadzabuka. Kunjalo ukukhula kwemuntu enkosini yakhe. Mawukhule kumatini Jesu, chain, the anointing of the Lord breaks the yoke. Breaks the yoke. Ungasahlabeli ukuthi I am free, but ube free. Asibuye evesini. Deliver us from evil. Kungenteka ulandlini, probably kunetinto letingasikahle, uyakholwa uya ezulwini, but kunetinto letingasikahle. Deliver us from evil. Mark sahluko 7 verse 24 kuya ku verse 30. Jesu wesuka lapho wahamba waya esigodzini saseThire naseSidoni. Wefike wangena endlini wabhaca, kodvwa abengenakutifihla. Lomunye umfati lebekagulelwa indvodzakati yakhe inelidimoni weva ngaye, weta watilahla phasi etinyaweni takhe. Weta wentani bazalwane? Watilahla phasi ngasetinyaweni takhe. Ncesi kukumisa. Let's just pause. Asiva ngalabanye bebakhona landlini, asiva ngebafundzi baJesu ukuthi bona bendani, kepha siva lomfati wafike watilahla phasi. Uyabona khona lo lokubamba kahle similo bazalwane, ube ngipholi, but la kunesimo besingavumi ukuthi abe ngipholi anymore. Wafika watilahla phasi. Mangabe kunelikheza lento kanjani, kufuneka sokube nawo nje umlanjwana ukuthi hey, khona lapho angathi ngakhanza sekudzabukela ikheza noma sekugamuka isicathulo. Yeah, so lo mfati lo watilahla phasi. Mawuta kuJesu ungabuki makhelwane ukuthi yena utenta njani, ubotati wena ukuthi yathi kuthini. Bonke labantu abangati ukuthi nginani, bonke labantu ngeke bangisite. Ngakho ke kuzama kutibamba kanti sengitholela ithuba lesebukhoneni benkosi, angeke ngitibambe, bayangibona sengivukile phasi. Angisho ke lo kutiwisa necessarily nekuchilitwa uze uwe, ngisho ukuthi kukhona into lekumele ithi dzim nawe, lekumele uthi mawubuyele emuva uthi kepha bese ngendani mina. Uyathi makukhonekitha tindoda kaNkuluNkulu ativami kwenteka mawuku level of reasoning. Tivama kwenteka ngesikhathi ungathi uma ubuka emuva uthi bengentani lapha, but noma ngingathi sibengentani, something happened khona lapho. Something happened. Bayajabula labake baba nebantwana, noma ngingafisi kuyawubeleka, because bathi nje kune moment la kuthi khwish, kuthi nje khwish, bese uyafika umuntu emhlabeni. At that moment kukhona la uNkulunkulu asebenza emfihlakalweni, ngila kufike nje ukuthi khwish, bese mandla uNkulunkulu athi bane. When you lose your thoughts kuthi unesitifiketi, une-degree, uhloniphekile, watiwa ngibani, awa makuthi nje khwishi, sandla senkosi ngila sifike sithi manya khona, sibonakale. Oh, we bless your name, Lord. Liyachubeka lithini, ma'am? Lomfati abengewetive, angumSirofenike ngekutalwa. Wanxusa Jesu ukuthi akhiphele lidimoni kulendvodzakati yakhe. Kepha Jesu wathi kuye, asekwenele kuqala bantfwana bendlini, ngoba kukalungi ukuthi sithathe kudla kwebantfwana bendlini sikunikete tinja. Kodwa lo mfati wathi kuye, yebo kona Nkosi, uqinisile, kodwa noko netinja letingaphasi kwelitafula tiyawathola emavuthuluwa lawa kubantfwana. Ngiyasithanda sento salomakhe. Uyambona make lo akadedemi, but uyayathi into layifunako. Akadedemi, but nje into layifunako uyayathi. Uyabona kukhona tikhatsi lapho khona ungumuntu waNkulunkulu la sitincenga kakhulu khona bazalwane. Kukhona la sibazalwane sitincenga kakhulu khona, la sitetema kakhulu khona. Lo mfati lo wathi okay, kulungile Jesu usho nje, ungahlupheki, ngeke ngithuke noma ngakhuluma ngetinja. Angihambi la, ngiyathi izinto ofunani la. Ngiyathi izinto ofunani la. Uyamathi makuvile ngaJesu, ubonile ekuqaleni Mose, lithi bekevile ngaJesu. Wahlaliswa ngiloko. Lokuthi kukhona bekakuvile ngaJesu. Le nkulumo yaJesu beyingavumi ukuthi akachube kahlale, but lokhu bekakuvile. Bekade ithi ayikho injabiso la. Wathi akunandzaba Jesu, I'm flexible. Mangabe ukhuluma ngetinja ke Jesu, nami mangabe ukhuluma ngetinja nami ngine understanding letsite. Mina ngiunderstanda ukuthi tinja vela tiphakelwe etafuleni, kepha tiyahlala phasi elitafula, tidle ivuthuluka. Mangabe Jesu kukhona lokuhle lokuphathele labakwatiko wena, mina ngimubi, anginankinga, ngihlala phasi elitafula. Mangabe ngidla imvuthuluka lapha etulu, kusho ukuthi kude lokutawukuwa. Kepha mangabe ngidla sinkwambamba, sitawukuwa, ngiyawuthola imvuthuluka. Lo muntu lo utifoselela ukuthi makukhona tinto letitawulunga empilweni yami, titawulungiswa nguwe Jesu kuphela. Mangisuka la kuwe Jesu, uzangiye kuphi? Angifuni kuyawuphila ngemalofu alabanye. Ngifuna kuphila at least ngemvuthuluka endlini yasimakathe, ngoba I know imvuthuluka ye grace is sufficient for my needs. Imvuthuluka yemusa waNkulunkulu wanele bonke, wanele bonke. Bese sicedzile, sengikuphazamisile mama, sifunze sicedze bese ngiya. Jesu wase uthi kuye, mahle mavi lo wakhulumile, ungahamba, lidimoni seliphumile endvodzakatini yakho. Lo mfati wahamba wabuyela ekhaya, wakhandza lendvodzakati yakhe iqambalele embhedzeni, lidimoni seliphumile kuyo. Amen, amen. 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 Noma ngabe kusekhaya, noma kuse-ofisi, noma kusebhizinisini, loku lebe ukhanze sekungasacambalali. Kwangathi ungakhanza kuqambalele. Kwangathi ungakhanza sekulungile. Yes. A word from the Lord is sufficient. Livi lelibuye enkosini lenele. Labe kunganabhuloho khona, ngathi ungakhanza sekunelibhuloho. Yeah. Makabongwe Jesu. Makabongwe Jesu. Ake sinambithe naku ke kwekucala lendvodzakati beyinjani, beyigula. Lisho njalo ngu-20 bani make Mabunza, ngu-24 noma 25 khona lapho nje. Mawunga Benelidimoni lendvodzakati. Inelidimoni. Iyachubeka makakhuluma na Jesu uthini? 25 26 uthini 26? Lomfati abengewetive, angumSirofethi ngekutalwa. Wancusa Jesu ukuthi akhiphe leli demoni kulendvodzakati yakhe. Kepha Jesu wathi kuye, asekwenele kuqala bantwana bendlini. Awungifundzele 25. Lomunye umfati labegulelwa indvodzakati yakhe. Bekanjani? Bekagulelwa. Uyeva, icala ngekugula lendvodzakati. Kepha mase silandzela seyinelidimoni. Mase yawuphuma endasi Jesu sewuthini? Sewuthi lidimoni lihambile, akasasho ukuthi sewuphilile, kanti lekucaleni icale ngethi uyagula. Lo mfati ke lona bekagulelwa ngumntwana. Sitawucedzela ngako, kepha lokuthi bese kuthiwa unelidimoni, faka umuno lapho, kusho ukuthi lokugula bekusesandleni selidimoni. Kusho ukuthi noma bongakwendani lokugula bekungeke kuhambe, kungahambi lelidimoni leliphethe lokugula. Lo mfati ke ucela Jesu uthi, ngicela ufane ucoshe leli demoni. Jesu sewukhuluma lenye indzaba, akakhulumi indzaba yelidimoni, ukhuluma ngesingwa. Jesu uyapha esinkweni, kanti phela ngite ngemntfwana lofako. Yini bese uteka indzaba yetingwa? Jesu ubuyisa iorder, uthi lokhu lokufuna kokukulenye level. Lokhu lokufunako lenkhululeko uthi Jesu lokhu sekudla kwebantwana. Sekudla kwebantwana. Ngalama emagama ke bazalwane, to your surprise, i-deliverance kahle kahle ayisiyo yemahedeni, yalabakholwako. Uthi Jesu lokhu lokucelako sinkwa zebantwana. Ngibafundzisile ngathi babothandaza bathi deliver us from evil. Le level longena kuyo sinkwa sebantwana. Uthini ke lo make maka responda uthi ayi, noma ngabe angisiye umntwana, ngifanana nenja ngoba ngiwetive. Sale ke ungifananisa nenja lethola ini etafuleni, lethola timvuthuluka. Wase ke Jesu sewuthini? Maye Jesu Nkosi yami, yinhle inkosi yethu. Jesu akasho ukuthi ngelivi lami, uthi lamagama lowasho mahle, mahle lamagama. Bazalwane, kuqhamuka inkosi yelizulu letati ledala itinto letinhle, ulalela nangu umfati, nangu uyamkhutsata, ngumfati wetive, uweak, unetono takhe, but nje unothise emavi. Uyathi lo lokushoko angikwati konke lokunye ngawe, but lamavi longitshela wona mahle, singakhela kuwo, singakhela kunange emavi nanga lo washoko. Yebazalwane, singakhela nakulesento sakho, lesento sakho lokuthi hlupha nje ilanga lishisa, nawe suka khashana edudane, uhamba ngemgwaco, uhamba ngemoto, uhamba libhayisikili, lokuthi hlupha nje sihle lesento. Ngalesinye isikhathi labanye babafuna ukukudiscourage, bathi, "Oh hey, uhambe esontweni, engabe kuyawuze kube njani?" Kepha ngicela ukukutshela ligama lelibuye enkosini, sihle lesento, sihle lesento, sihle lesento, mahle lamavi lowashoko. Wase uthini emva kwaloko Jesu? Ubabate emavi. Yes. Lidimoni seliphumile endvodzakatini. Amen. Yeah. Uthi Jesu awudzingi kusukuma uthi, "Hayi, senginako, sengingahamba ngekholwa." Uthi Jesu, ha, feel free. Noma uyazuba noma uzubi, feel free, hamba. Lokhu bewukutele sekulungile. Indvodzakati yakho longikhuluma iyazuba zuba, seyiyaphila. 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 Kepha ke sibokhumbula naku ke bazalwane ukuthi kunetinto letingeke tibe imethod noma iformula, ngisathi ngiligama lengingalisebenzisa kahle. Inkosi isebenza ngetindlela tayo, niyayibona mos. Iyatikhethela sitawusebenza ngani. Ngale sengishito ukuthi iyasebenzisa livi, la sengishito kini ukuthi sento sakho, niyabona mos. Ku Isaiah 65 verse 24 kunelivi lapho lelithi, "Niyawuthi nisakhuluma ngive, nisengacela ngiphendvule." Kusho ukuthi nala Jesu wathi asakhuluma, things were happening, kwasho tinceku. Things were happening basakhuluma. Tinto tacala tenteka. Tinto tacala tenteka. Sengishayelwa ngilomnye make ke kuleli viki leli. Ayi cha, ngeva bengiva lelivi ukuthi liyesinza livi, tinyembeti tigcwele emehlweni, asatani uthi nombolo ngayithola emsakatweni. Uyabona uma ukhuluma emsakatweni kuba ngathi ungumandla amakhulu and kuba ngathi unemali yonke, ngoba ngisho be school fees beta kuwe, la bete kudla beta kuwe. "Hey mfundisi, kudla ngugcine ngeliviki leliphelile, ukuphi?" "Ngilesihluthe, ngifile indlala." Awucabange ngisho unayo inkomishi ye rice esihluthe, esihluthe. So nalomuntu wenkosi ke uyashaya ukuthi, "Hawu, umfundisi, at least ake ngicele kumbe lo mfundisi wasemsakatweni kunemangaliso etawendeka." Makakhuluma khuluma lendzaba yakhe, akhuluma azafika athi, "Hey, hayi mfundisi, kusekugcineni ngci nyalo, ngisho serious, kusekugcineni ngci nyalo, vele sengidecidile 1 2 3 4." Nga uyafuna ngikutshele singentani? Nothing. What I said was nothing. Ngamusho nothing ngoba nami bengimangele ukuthi ngimthini, ngoba noma ngingamtshela livesi kumbe sewalithwebela uyalada. Ngasale nje ngathi, "Ew make, hayi kode lengingakuthini nami kuleso simo sakho. Asithembe nje ukuthi inkosi iyasibona leso simo." Ngagcina sehlukana. Ngeva lokuthi ngathi ulambele ukuthi ngakukhona lengikushoko noma ngiyathandaza, angizange. Washaya ngakusasa livi lihlukile, "Mfundisi." Seliyahleka, selinejabula. Mfundisi, wenteni mangiceda masiceda kukhuluma elicingweni, wenteni? Uyalibona lithuba lekuthatha ema-point bekungilelo. Nami sengibona muva ukuthi kube ngathi ya uthe nje makubeka, hayi ngahamba hamba endlini. But ngamtshela ngathi yathi kuthini mike, kude la ngikwendile. Wathi wendeni, ngoba emva kwakho masicedza kukhuluma lozibanibani ungibitile, kwenteka kanje, kwenteka kanje, kwenteka kanje, wenteni mfundisi? Ngathi emake kumbe ngilo Isaiah 65 verse 24 kuyathi nisakhuluma, kumbe nje sithe sikhuluma inkosi yavele yaqathenda, kumbe nako lokwentekile. Kunetinto letentekako, letinye tenteka mawukhuluma. Lo mubi will try to make you not to talk, ngoba tikhona letinye tinto letitawukwenteka niyawuthi nisakhuluma ngive ningakangibiti. Ngente njani bazalwane? Ngiphendvule. Hallelujah to his name. Muhle uNkulunkulu, akameli bishop, akameli impostola, akameli improfeti, ulandzela livi lakhe. Lo mfati lo bekangeteli kutokuva i-doctrine, sifundziso lesiphilako, bekangeteli lokho. Lo mfati lo bekangeteli kutothi amen, praise God, amen, man of God, bekangeteli lokho. Lo mfati lo, she came with an expected heart. Weta anenhlitiyo legadzile ukuthi uyati kukhona lengugadzile enkosini yami, angikabheki nje kukhuluma ngisale njalo, kukhona lengugadzile enkosini yami. Angetele sifundo ngisathane bazalwane lo wenta ngathi lisondo is just for doctrine, kube ngathi masite esontweni sidele sifundo kuphela, kube ngathi mawuhambe unemavesi kuphela, uhambe unako konke. Kani Jesu uthi I have come that you may have life, not just doctrine but life. Ngidele ukuthi bantu bami babe nekuphila. Lo mfati lona bekafuna likhambi, hayi impendulo, not a good answer but a solution to her problem. Beketele livi lenkosi, bekevile ukuthi Jesu nguye logcotshiwe lokhulula abantu labathunjiwe. Lo mfati lo weta anenhlitiyo ati ukuthi Jesu kwathiwa matawutala uletha intfokoto yebantu bonke. Naye bekatibala ukuthi phela kutalwa kwaJesu nami kumele kungijabulise, khona nami la kumele ngijabule khona ngekuthi watalwa, ngoba kujabula kwebantu bonke, kujabula kwebantu bonke. Ngicela ke lo emva kwekuba sekakhulumile Jesu wakhuluma livi, lo mfati ubuyele emuva sephetho salendzaba. Ngicela ungephethele ngalo verse 30 sikhumbutane nali qiniso nali. Lo mfati wahamba wabuyela ekhaya. Amen. Wakhanza lendvodzakati yakhe iqambelele embhedzeni, lidimoni seliphumile kuyo. Amen. Now umbuto lokhona, angakhona ukuthola impendulo kepha ube khona umcabango. Le ntombazane seyikuphi? Icambalele embhedzeni. Lokusho ukuthi kahle kahle leli demoni bese liyisusile embhedzeni wayo. Ngiko kubhalwa ukuthi yatholakala seyicambalele embhedzeni. Ngiko ke ngitawukutshela ukuthi uyathi ikhona imimoya lekususa endzaweni yakho. Kukhona imimoya lekususa, singakhuluma ngalombhedze nje literally. Kukhona labanye labacindzetelwa imimoya, agcina ngalala embhedzeni, akhanze kungcono kulala phasi, ngoba malele phasi uva ngathi uyaphumphumula. Wabuyela embhedzeni ngathi kukhona letinto letimhluphako embhedzeni. Intombatana beyingasalala embhedzeni, beyingasalala embhedzeni wayo, kepha kwenela kuphuma livi enkosini yemakhosi. Make wamangala, nangu umntwana wami embhedzeni. Uyayathi lemimoya lekhona yesikhathi semnyaka wa 2020, uyayathi lemimoya nalethatha abantwana bethu, imibhedze yabo imihle, ibasuse embhedzeni yabo, bagcwale tiganga. Jesu wakhuluma livi, umntwana wabuya, imimoya yasuka kumntwana, wabuyela embhedzeni wakhe. Mawungumdali azange wathenga umbhedze, wawuthengela ukuthi kutawuhlala umbhedze ekamelweni, wawuthengela umntwana. Your child must enjoy that bed. Kwasho tinceku tathi, "The devil is a liar. That bed is for your child, not for the room." Lo mbhedze wemntwanakho. Lokunye kuyenteka ungumzalwane, lo mntwana lo wabuyela endzaweni yakhe. Kuyenteka ungumzalwane lo ngikhuluma, probably ngenxa yemimoya letsite sekunekudla longasakudli, sekunekudla longa yasiboke ngesingisi medical condition, kushiwo njalo ka because of medical condition sekunekudla longakudli. Nawe uyati ukuthi lokudla lokhu kukubangela lokhu, lokudla lokhu kukubangela lokhu. Le ndvodzakati yatholakala seyilele embhedzeni, seyibuyele kwangazuthi nekudla lebeyikaze yakugcina. Ngiyamsola wakhanza lo make akudla. Oh, haleluya, haleluya! Ngoba it was not only a time to remove something, but it was also a time to restore. Bekusikhathi sekususa, kusikhathi sekubuyisela, kusikhathi sekubuyisela. Buyela mani ngemusa waNkuluNkulu, buyela mani ngemusa waNkuluNkulu, buyele kudleni sitha lesakulumula kuko, lebe utitsandzela kona. Ye wena, uze usime lapha ekoneni lokwangekhathi, uze umlomo ube mhlophe nke. Yes, so lo mntwana bamkhanza sekabuyele, bamkhanza sekabuyele. Kwendekani? Yini leyamenda wabuyela? Wabuyiselwa kuhamba kwelidimoni, kuhamba kwemoya bewumhlukubeta. Kusho ukuthi lokugula bekusesandleni salelidimoni. Uma Jesu athi kulomfati lidimoni selihambile, khumbula enhla kukhona lathi lomfati, "Umntwana wami uyagula." Jesu uyefika ukhuta leli demon. Ndiyobekisa kanjani ngami? Kepha ngifuna lenkomishi le ibe ngulolo philako, ngulomntwana. Mina mangingabekisa ngekuthi ngilidimoni, niyabona, Jesu uthi leli demoni sengilikhutile, selihambile. Ngalama amagama, saliyohlola ema results, ngoba lokhu bekudla bekuhlupha lo mntwana, kumsusa endzaweni yakhe, kumsusa etintweni lathandzako. Sengikwekhutile, kuhambile, sale uyawuhlola ukuthi sekuseleni, sewubuyele. There is restoration, tinto setibuyiselwe esimeni njengaloku tinjalo, njengaloku betifanele. Kukhona ngalesinye isikhathi la khona singajuluka. Sizame kuthandazela ukuthi uphile, kani kulokunye lento leyeba lokuphila kwakho kunemoya thite, there is an evil spirit, kunelidimoni. Hayi ukuthi kunelidimoni, kepha kunelidimoni lekungenteka lathola indzawo, kumbe ngekukwata kwakho, kumbe ngekurejectwa kwakho, lase lithi khose. Uyasibona sigebengu masihlele ekoneni kumnyama, sigadze nje ukuthi mawubheka le sitawukwenta umsebenzi, mawubheka le senta umsebenzi, sihle sikuthomenta, sihle sikuthomenta. Le lo moya wathola sivalo. Kulabanye mzukwana ukwate uhlaphanekile, sitha sithole lithuba. Lokunye nje kugula kwebantu ungakutrace back to a certain event entweni leyendeka, ukhandze ukuthi nekugula kwakhe kwamhlasela kusukela ngaleso sikhathi. Ngeva lomunye ukuthi bathi mabamkwatisa kakhulu wabinza siphela, wangasakhona ukukhuluma, wakwata kakhulu. Thank you. LiBhayibheli lithi ningamniki Sathane indzawo, ningamniki Sathane indzawo. Le ntombazane loku lokukhulu nyalo ngaye lidimoni laphuma, lidimoni laphuma, wabuyela endzaweni yakhe, back to her position and back to her possession. Because when you are right in the position, the possession comes. To be a captive means you have been forced out. Mawuthunjiwe kusho ukuthi ukhona lobe nemandla awakuhlukubeta, wakususa endzaweni yakho, wakususa etintweni takho, wakususa ekuthuleni kwakho, wakususa nasekulaleni. Uye uve mos kulesinye isikhathi bantu baNkulunkulu babe tormented, kukhona lokungalali, kumbe usebenta, kumbe awulali, uyavuka, uyafunza, wenda lokwa, but uyathi kukhona kungalali, ungathi nawe uthi awulaliswa yini. Evil spirits. Angifisi bazalwane sihambe sihlushwa imimoya la, sithi hamba nhliziyo yami, buyele ezulwini. Jesu weta la so that the captives may be set free. Ute la Jesu ukuthi lobe kathunjiwe aboshiwe kugqamke tibopho letimatima, gqamke tibopho letinzima. Ligama lenkosi kalibongwe. Cela libandla lisukume sitewuthandaza. Alikheli igama qha elikaJesu, alikho Hallelujah. Yes, Lord, we thank you, Jesus. Yes, we thank you, Lord Jesus. Yes, we thank you, Lord Jesus. Yes, we thank you, Lord Jesus. Yes, we thank you, Lord. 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 ElikaJesu lodwa, elikaJesu lodwa, yeliphi elinye? Igama na, igama na, esikhululwa ngalo, esikhululwa ngalo, esisindiswa ngalo. Ay, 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 alikho, ay, alikho, ay, alikho, ay, alikho, elikaJesu lodwa, Jesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, alikho linye, alikho linye, esikhululwa ngalo, esisindiswa ngalo, elikaJesu, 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 ay, alikho, alikho linye, alikho linye, igama qha, elikaJesu lodwa, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, ona lodwa. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord, God Almighty. Ngicela selule tandla tetfu sisho nasi sivumo setfu. Kwekucala asithi Nkosi Jesu, umthandazo lowethuliwe bengivule inhlitiyo yami, ngiyabonga ukuthi uvile, welula sandla sakho, watsintsa labe kumele kutsintseke khona. Nyalo sengiyavuma ukuthi sinkwa sebantfwana, inkululeko yebantfwana, kudla kwebantfwana, nami ngingumntfwana. Ngiyakholwa ukuthi Jesu ute nesinkwa, hayi nemvuthuluka. Ngakho-ke ngemukela inkululeko, ngemukela sinkwa. Not crumbs, not crumbs, but bread, but bread, but bread, but bread. But bread. Hayi lokusela, hayi lokuphushukile, kepha lokuphelele. Hayi imvuthuluka. Babe longcwele, njengaloku sibantwana bakho, sithola sinkwa losicabangele sona kutsi siyasidzinga. Akekho umntana lohamba butha imvuthuluka, butsela abantwana bakhe. Wena ungubabe lositsandzako. Ngamunye ngamunye kunaba abantwana bakho Nkosi, akahamba athi ngiyitholile ilofu yami Baba, ngisitholile sinkwa sami esiphelele, ngiyitholile inkululeko yami iphelele, ngikutholile ukuphiliswa kwami ekuphelele, ngikutholile kubuyiselwa kwami kwetinto betilahlekile bekuphelele. Nothing missing, nothing broken. Labanye Nkosi abekho la, labanye Nkosi ngilababukela kuphela, bathola ngeliphimbo lemsakato. Thank you Lord for restoring life. Nako konke sitha lebese sicale kugiya ngako. Siyabonga ukuthi sinkwa sebantwana. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen.